Wehehe, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru. Wadidaw, berwarna biru semua ini. Coba kita lihat dulu ya. Wah, ternyata ini lumpur. Wis, sangat kotor. Wah, kita kumpul saja ya teman. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wadidaw, sangat berlumpur. Wehehe, sangat kotor-kotor sekali nih. Wah, wow, sangat berlumpur. Widih, ini terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita bersihkan. Let's go teman. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wah, kita bersihkan yang ini dulu. Wadidaw, lihat teman, yang ini. Wah, yang ini mobil balap. Mobil balap Mustang. Gokil, terus itu. Kita lanjut lagi. Wehehe, lihat teman, yang ini truk sampah. Buang sampah di tempatnya ya. Wah, mantap sekali. Wadidaw, mainan apa lagi ini? Wehehe, lihat yang ini bus tololet. Wah, mantul, mantap betul. Wadidaw, mainan apa lagi nih? Wehehe, lihat teman, yang ini setiur mobil. Wah, mantul. Wadidaw, mainan apa ini? Wadidaw, yang ini forklift. Wah, untuk mengangkut barang di gudang. Cihuhuy, keren sekali. Wah, mainan apa lagi nih? Wadidaw, lihat teman, yang ini pesawat terbang. Wah, gokil. Wehehe, lihat teman, yang ini mobil ambulan. Wah, gokil. Mantap, terus itu. Kita lanjut lagi. Wadidaw, mainan apa ini? Wah, ternyata ini beko eskavator. Wis, mantul. Wah, mainan apa lagi nih? Wah, ternyata yang ini truk molen untuk mengadukan semen. Oh no. Mantap. Wehehe, mainan apa ini? Wadidaw, keluar ini namanya kereta api. Wis, gokil, mantap. Cihuhuy, kita lanjut lagi. Wadidaw, yang ini Kapten Amerika, robot Kapten Amerika ya teman. Wah, mantap. Wah, kita bersihkan yang ini ya. Wah, yang ini palu Thor, palunya si Thor. Wah, mantap. Wadidaw, mainan apa ini?
Wah, ternyata yang ini truk pasir. Wehehe, gokil. Wah, mainan apa lagi nih? Wah, lihat teman, yang ini ternyata tank baja. Wehehe, gokil. Wah, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini ternyata mobil Pak Polisi. Widih, keren. Wow, mainan apa lagi nih? Wehehe, lihat yang ini truk tangki. Widih, gokil sekali. Wow, mainan apa ini? Wah, ternyata yang ini damkar, mobil pemadam kebakaran. Cihuhuy, keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini bulldozer. Wah, mantap. Ini yang terakhir, teman. Wehehe, lihat yang ini ular. Wah, ular mainan ya, teman. Oke, teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya, teman-teman. Bye-bye.